Felly dyma dosbarth ugain y Merlod Mynydd Cymreig. Mae dipyn o gysylltiaeth cryf yn y dosbarth i'r adran A hefyd. Ambell i enw gyfarwydd ac ambell i gaseg enwog neu'n adnabyddus. So mae hynny'n cael braf cael gweld bod nhw'n dod allan yn erbyn i gilydd i gystadlu, ta? Ydy. A ti'n gweld nawr, ni'n gweld yna gyda'r dosbarthiadau gynnau cymaint o gysylltiad sydd i un ceffyl o wahanol bobl, p'un bod gyda'r magid, yr bridio, y gwad. Ie, a mae pawb, mae bobl fatha, os ydyn nhw'n licio epil rhyw march penodol, so maen nhw'n cael ei denu a treini wedyn. Mae hynny'n braf i gweld bod nhw'n dod â bobl at ei gilydd hefyd. Yn y canol, ni'n gweld Mrs Julie Perrins yn yr het binc yn beirniadu y gystadleuaeth yma, a'r stiwardiad wrth gwrs yn gryf fel craig wrth ei hwchor hi. Ynddi, mae ambell, mae dipyn o stiwardiad, mae gen pob un swydd penodol, a mae hynny'n helpu jyst i'r holl dosbarthiadeg, mae'r hyn o'r bore, rhedeg yn esmwyth, a fel bod hefyd o leia wedyn, da ni wedi gorffen erbyn yr arddangosfeydd yn y pnawn. Bod y rhaglen ar amserlen yn mynd yn dda. Tipyn o gynnwrf achos ni'n gweld y gwahanol adrannau. Achos mae'r adran yng nghanol y prifgylch ar hyn o bryd y gynnau, David, fe welon ni gobyn bach yn mynd yn rhif. Do, mae hynny'n digwydd reit am mae rhywun yn rhyw llithro neu baglu. Ac mae'n job wedyn cael trio dal nhw. Odi. Fydd na ffin, war y teg, a gas i gwres i thrad. Do, nath i ddangos i hunain yn lyflu wedyn. Do. Mae wedi dechrau tynnu'r Caseg fewn yn yr adran A. Dyma 3-1-5, a mae hon yn edrych yn gaseg hyfryd. Sandy Anderson yn enw cyfarwydd iawn yn y sioe. Thistledown Eileen Moore. Allan o'r march Gart Connell Shooting Star a'r gaseg maes tir Faletta. Ar y brig ar hyn o bryd. Ar hyn o bryd. Dyma'r gosodiadau cyntaf. Yn ail, wy'n credu, mae Crumpwell Blue Ruby sydd gyda ni yn yr ail safle. Catherine Owen yn berchen ar Crumpwell Blue Ruby. Allan o'r march Cwm Hendy Buster a'r gaseg Crumpwell Blue Velvet. Yn drydydd, Justin Davies gyda Rookery Rapture. Wrth gwrs, Justin yn partner i Heidi sydd ar y brig yn y dosbarth yma. So yna dipyn o gysylltiaeth fan dwi'n siŵr. Bydd. Ni wedi cael canlyniad gyda'r adran A. Ni'n edrych ar hyn o bryd ar y Merlod Mynydd Cymreig, y gaseg fagu hun a'i hebol, a llongyfarchiadau i Thistledown Eileen Moore yn eiddo i Sandy Anderson. A hon wedi sefyll allan trwy'r dosbarth yma, asgwr maint ac ansaw dda iawn. Benny Linyn yn arbennig. Wedys di nawr dechrau. A Julie Perrins wedi stico gyda'r hyn oedd hi'n feddwl oedd yn gywir yn y lle cynta. Yn mynd ar ail wobr, Crumpwell Blue Ruby. Catherine Owen, y perchennog, allan o'r march Cwm Hendy Buster, a'r gaseg Crumpwell Blue Velvet. Yn trydydd wedyn mae Justin Davies gyda Rookery Rapture. Wrth gwrs, yn partner i Heidi enillodd y dosbarth. Ac mae'r gaseg yma'n berchen i mab Heidi a Justin Austin. Austin Davies, so dwi'n siŵr bod nhw'n hanner o falch. Gwaith tîm eto. Ac yn bedwerydd ar y sgrin yna, mae Brydfa Islin. Sydd wedi bod yn llwyddiannus yma dros y blynydde. Dyma ni am fel as Mare dwi'n credu.
Sandy Anderson yn enw I ni'n glywed yn aml iawn. Yndi, brydfa eitha adnabyddus ac Magi dod o geffylau bob blwyddyn ond wedi bod yn llwyddiannus iawn gyda lot ohonyn nhw. And we have the confirmed results in the Welsh Ponies section. The lovely Caseg of senior two mares. Lly'r lluniau holl bwysig. Tre tyweli y Caseg I gael y llun I fi'n gytre I gofio'r dornod arbennig yma. Ac ar ôl wneud y pethau swyddogol cyfle wedyn ni I roi trot fach o flaen y gynulleidfa sydd yma yn y brif eisteddla, yn y brif gylch. A'r cylch I hunan fel chi'n gweld yn llanw'n gyflym iawn, iawn, iawn. Yndi, mae yna dipyn o gynulleidfa o amgylch y brif gylch yma. Mae hynny'n braf I cael gweld mae yna cefnogaeth i'r dosbarthiadau yma. And 6 was 317. The Tasha Barnes with forums for that. So congratulations to the winner there. Sally Anderson, Sioe, Henry Bennett. Dyma pam I chi yn dod i'r prif gylch I gystadlu I gael gafel ar yr hosglwm ac I brofi yr eiliad arbennig yma. Thistledown, Eileen Moore yn ennill ac yn fuddigol. Llon gyfarchiadau hefyd i'r dangosydd Heidi Bennett. O Caseg Magi, o'i blwydd y drosto. Ac yn rhaid hwnna'n eich cael, yn ynda Well, Heidi Davis by now, not Heidi Bennett anymore. Congratulations on your marriage and also congratulations on the win on behalf of Sandy Anderson of the Thistledown stud. How do you think everyone's going to be feeling back in the horse line? Absolutely thrilled, absolutely thrilled. We've had her since the foal and she won here as a yearling in a massive, massive class, so it's just lovely to come back and have a win on her. She's, yeah, amazing little pony. Fabulous. So a double winner at the Royal Welsh Show. Yes, it is. No, she's very special. And hopefully a winner with her foal here in the future. Let's keep everything crossed, and you've got the championship to come. Yes, we do, yes. Well, many congratulations once again and huge pob luck, good luck for the championship. Thank you very much. Diolch.